Сени ол мийик тауларынгда туумадым мен, ичмедим Кобан сууларынгдан. Адамны а кёрмеген джерине болурму тансыкъ? Мен тансыкъма, туугъанлы санга. Энди ызына къайтмазлыкъ атама тансыкъ болгъанча. Сюрюлмедим джуртумдан мен, урулмадым. Къуулмадым элимден мен, тутулмадым. Айырылмадым анамдан, юзюлмедим, ай-а. Мен нек джылайма эшитсем кёчгюнчю джырлагъа, джюрегимден юзюлюп, тамырла къопханча? Юренмедим мен элифба бла арабча окъургъа. Къайдан а билейим таулу тилни кирилле джазаргъа? Билдим, башха тилде джазылмайды санга, инарла. Мен джылайма юч тилде сёзюмю ангыламагъан, Шамда тууп ёсген къарнашым Къочхаргъа. Ата журтундан 100 жыл узакълыкъда атылып тургъанында да, киши жеринде тургъанында да, ана тилине сюймеклигин сууталмай, окъуп билим алыр амалы да болмай, жаланда Аллахдан, ата-бабадан къан бла, жан бла келген сюймеклик сезими, ана тилине тансыкълыгъын жулдуз ушагъына жыяргъа эсине тюшген Жулдуз атлы, ай, кюн сыфатлы адамыбыз Къочхарланы Лиман, деп жазгъанды Бегийланы Абдуллах ёхтемлене. Туугъан ташларында туумагъан къарачай къыз от жагъа жылыуун узакъ жолдан салам ие, хар назму тизгинин жюрегинде ыз къоя жазады. Адамны туугъан жери аны тамыры бла жюрегине байланып къалады. Къочхарланы Лиман Тюркде, Эскишехир элде туугъан эсе да, Американы Бирлешген Штатларында ишлейди, анда жашайды. Алай аны хар жазгъан назмусу жюреги бла туугъан жерине, Кавказгъа байланып алай жазылады. Бюгюн ол бизде къонакъдады, бизни сорууларыбызгъа жууап этерикди. Алайда, Лиман, хош кел ол сен бек сюйген Кавказ таулагъа. Биз санга бир къауум соруу хазыр этген эк. Алагъа жууап этсенг эди. Биринчиси, Лиман, санга назму жазаргъа итиндирген не затды? Соруула жаздырады манга. Жюрегими кюбюрчеклерини ичинде асыралып тургъан затла барды. Менде аланы ачхычлары назмуладыла. Хар назмум бир кюбюрчегими ачады. Назмула жюрек сорууларымы жууапларыдыла. Адамны жашагъан жашауу бла неда жюреги бла соруулары таусулса, назму жазаллыкъ тюлдю манга кёре. Назмула шаирлени ичини кюзгюлеридиле. Ол кюзгюлеге къарагъанча, жазгъан назмуларына къарап, кесини кёреди назмучу. Сау бол, Лиман, тюз айтаса, хар адамны да кесича бир зат жаздырады назмуларын. Туугъан жерге адам кеси туугъан жерин санайды. Санга уа туугъан жер къалайдады? Адамла туугъан жери бла тюл, тамырлары бла айтылыргъа керекди, манга кёре. Мен анда да манга къайсы шахарданса, къайсы элденсе деп сорсала, мен къарачайлыма дейме тюрклюлеге. Биз башха халкъбыз, бизни тилибиз башхады деп алай айтыучан эдим. Былайда да алайды. Былайда да сорсала, къалайданса деп, I'm from Karachay деп къояма. Тюркденме демейме, тюркден десем, аны билликдиле да, Къарачайны билмейдиле. Да къайдам, ёмюрде да эшитмегенме деп къоялла. Сора эшитмеген эселе, мен алагъа айтама ким болгъанын. Шимал Кавказны ангылатама. Туугъан жеринден кенгде тилни сакълагъан жигитликди. Анда, ол сен тургъан жерде, Американы Бирлешген Штатларында, къаллай ишле этилирге керекди, тил унутулмазча? Былайда бир да болмай, талай тилни сёлешилген бир къралында къарачай тилни асырагъан бек къыйынды. Этилир ишле кёпдю, этилирге керек болгъан ишле барды. Адамла мынга неме этерге керекдиле. Оноу этерге керекдиле. Къайдам, чыгъармачылыкъ иши болургъа керекди. Ол сабийле ючюн кинола дегенча, къайдам, журналла дегенча, эки тилни да джан-джаннга салып, алагъа эсгертилип турургъа керекди. Акба деп дернегибиз бар былайда, айтхан эдим. Къарачай дернегибиз бар. Ол дернекде тил дерслери берилгенде этеди. Алай болгъанлыкъгъа, алайда юретилген, ыйыкъда бир сагъатчыкъны юретилген эки сёз джетерик тюлдю. Ана тилни джаны барды, халкъ бла бирди къадары, дейле. Ол алайды. Тилни тас этген халкъны кеси да тас болмай мадары джокъду. Сау бол, Леман. Быйылгъы жылда Кърымшамхалланы Ислам атлы майдал бла саугъаланнганынгы билебиз. Биз анга барыбыз да бек къууаннган эдик. Аны юсюнден айтсанг эди. Кърымшаухалланы майдалны уа 2 жыл алгъа акъылыма да, эсиме да келмез эди мен былай бир зат алырма деп, бу китапланы башлагъан заманымда. Сау болсунла, анга тыйыншлы кёргендиле. Ол аланы берген сыйы, кеслерини сыйларындан. Алайда бек кёп жазыучу, иги жазыучу болгъанын билеме мен Къарачайда. Аладан да атлап былайгъа, океанусладан, тауладан озуп былайгъа мени жазыуларымы кёргенлери, эслегенлери манга бек уллу насып, бек уллу къууанчды. Майдалымы алыргъа баралмагъанма, заман тар болуп, энди жылгъа 10-чусун этерикбиз деп алай айтхандыла. Бек уллу бир неме боллукъду, бериу этилликди алайда. Организацион, уллу организацион боллукъду деп алай айтхандыла. Иншаллах, ол заманнга барып, аны майдалымы алайдан алырма. Алай болмаса да, баралмай къалсам да, бир затха къууанама. Мен бу назмуну жазгъан сагъатымда, «Джюрегингде асыра мени» деп, мен аны жылай жазгъан эдим. Асыралгъанны эки магъанасы бар, билесиз. Бириси бир джукъну бир джерден бир джерге асырагъан, джашыргъан. Ёбюрю да ёлген адамны салып, джерге асырагъан, топуракъгъа салгъан, къабыргъа салгъан дейик. Мен «Джюрегинге асыра» деп таулагъа айтхан эдим. Ала асырагъандыла. Бу китапны джюреклерине салдыла. Тауланы ортасында, Кърымшаухалла музейни ичинде мени китапларымы асырадыла. Джюрек разылыгъымы билдиреме барына да, бек сау болсунла. Сау бол, биз да алгъышлайбыз джюрекден, ол керекли саугъа эди деп, биз да алай оюм этебиз. Андан сора кесини туугъан джеринден узакъда джашагъан адамгъа кёп тюрлю затлагъа тюберге да тюшеди. Ма бюгюнлюкде мен Америкада тюбеген бу сейир зат эди деп, не затха тюбегенсе, аны айтсанг эди. Адам кеси къралыны тышына чыкъмаса, кеси джеринден башхаланы барын да бирча кёреди. Тил ючюн да аны айтыргъа боллукъду. Мен биринчи келген заманымда былайда хар ким ингилизча сёлешеди деп алай тюшюне эдим. Сора джылла озуп, неме этгенимде, кесим да тилни юренип башлагъанымда, бир испаньолну ингилизчеси бла бир хиндистанлы, индиан, бир кытайлы, чайналы ананы ингилизчесини айырымына бардым, аланы айырымларына бардым. Алай болгъанлыкъгъа, белгили халкъладан адамланы айыралгъанлыгъынга, къайдам, кытайла дегенча. Итальянны билип къалалмайса алай. Сора бир кюн джашым бла биргелей бир немеге бардыкъ. Юй излейбиз. Кесини школларына джууукъ бир джерде, университетге джууукъ бир джерде юй излейбиз. Да барып алайда машинаны бир джерде къоябыз да, ол юйню бизге кёргюзтюрге адамны ол офисин излейбиз алайгъа барып. Да тапмайбыз. Сора бирине бир сорсакъ, бир адамгъа бир сорсакъ дей, алай къарай турабыз. Мен да кесим да арбадан ол сагъатда джюрюйген да эталмай эдим, ауруп. Мындан 2 джыл алгъа. Дженгил атлаялмагъаныма, джашым алдан чыкъды да джюрюдю Ол джанда адамла барды, алайгъа бир барайым да сорайым, деди да. Мен да ызындан барама. Сора ортабызда бир 15-20 метре болур эди, бар эди. Бир тиширыуну кёреме, немеде, туурада. Сора айтама джашыма, ол тиширыучукъгъа бир сор, дейме. Ол биле болур офисни къайда болгъанын. Болур, дейди да, анга таба барады. Мен да джууукълашыб барама, сора былай 10 метреге келгенлейиме, джашыма таууш этеме. Ол бизденди, дейме. Ол къарачайлыды, дейме. Бурулуб да къарады, ингилизче сорады анга. Ол да анга ингилизче джууаб береди. Мен ол заманнга дери джетдим джанларына да, сора салам дедим. Тиширыучукъ былай къарады бетиме. Сен къарачайлымыса деб соруб эдим. Аны къарачай болгъанын билдим. Аны бет тюрсюнюнден манга бир джылыу келди. Аты да Мариям, ёмюрде танымагъан, кёрмеген бир тиширыучукъ. Кавказдан келгенди, алайда джашайды, ол юйлени ичинде биринде. Ол кюн манга болушхан да этди Мариям, кёргюзген да этди немелени, ким болгъанын да айтды. Сора ызыбызгъа къайтханыбызда манга джашым былай бурулду да: «Сенде немелеринг барды ичингде?» Magic дейди ол. Къайдан билдинг аны къарачай болгъанын? Бетинде джюню джазылы эди. Къалай билдинг аны алай болгъанын? Сен аны таныймы эдинг алгъадан дегенде. Огъай, ёмюрде да кёрмегенме, алай болгъанлыкъгъа мен джюрегим таныды аны, дейди. Сора ол бек сейирлик бир иш эди ол. Керти да сейир кёрюйюм, Лиман, ол джазыучулукъ ишинги алыб айтханда уа, мындан ары не зат этерге муратынг барды, къаллай ишле бла кюрешириксе? Этерге излеген, этерге оноу этген бек кёб ишим барды. Алагъа мени ёмюрюм джетерик да болмаз эшта. Кесим ючюн этергим бек къалмагъанды, бек кёб зат джокъду. Халкъым ючюн этерге излегеним кёб ишле барды. Ачылмагъан кюбюрлери барды къарачай-малкъар тарихде. Аладан ол къыйынлыкъланы, ол хапарларын, хикаелерин роман этиб джазаргъа да оноуун башлагъан да этгенме. Алай а акъыртын барады. Ол адамла бла байламлы болгъаны ючюн ол ишле. Ала бла кёб адам къалмагъан, джангы сёлеширге, сора къыйынды ол иш. Андан сора джомакъ китабым барды. Сабийлеге къарачай тилде джомакъчыкъларым барды. Аладан да бир-экисин сизге да ийгенме алайгъа, немеге, сабий журналгъа, «Нургъа», «Нур» сабий дергиге. Анда бир-эки сабий назмучукъ бла бир-эки жомагъым басмалагъандыла. Анда да, анга да бек къууанып турама. Андан сора этерге излегеним, мени тюл, къызымы башлагъан бир иши барды да, ол барындан да даха болургъа керекли бир ишди. Этип бошаялса. Ол да ма бу «Минги тауну къобузлары», бу китапны ичине салгъан затчыкъларымы ингилизчеге айландырады. Ол да дунияны юсюнде ёле башлагъан тиллени ичинде болгъаны ючюн къарачай тил. Былайда кесича сабийлеге бек уллу игилиги боллукъду тил ючюн. Мында бир сабийлени англар бир немеси жокъду, бир китап жокъду, ингилизче китап жокъду. Къарачай тилде китапланы англар тюлдюле, былайда ингилизче китапла керекдиле былайдагъы сабийлеге. Сора Аллах насып этип, иншаллах, ол аны этсе, бек эм кёп аны излейме, эм кёп муратым олду. Алма терегинден кери кетмез дегенлей, Лиманны къызы кёчюрюу ишледен сора да, сёзсюз, анасы баргъан жолну гюллеринденди. Американы Бирлешген Штатларында къуралгъан дернегинде къарачайлы жаш Жаттуланы Тимурну болушлугъу бла жыр фахмулугъун да сынагъанды. Арика анасыны жюрек жылыуун, Кавказ тауларына байлай ёсеригине аны ауазы, сёзю шагъатлыкъ этдиреди. Сюймеклик кёкде джаннган джулдузча джылтырай джюрекледе. Узалып туталсанг, насыплысакъ, къайгъынчы кёкюрегингден. Джокъду мындан ары бир саугъа, ой, багъасы билчинмеген. Джашауну эслер ючюн сюймеклик толсун джюрегибизге, толсун джюрегибизге, толсун джюрегибизге. Леман, энди сен Америкада къарачай тилден тюрк тилде радио бериуле этип тургъанса. Аны юсюнден айтсанг эди, ол бериуле нени юсюнден бара эдиле, къалай бардырыла эдиле? Ben Leman Jülide, Kıtalar Arası Bir Mühecir programına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz şiir, edebiyat ve şairler. Тил, къайсы тил болса да, сакъланыргъа керекди. Мен къарачай тилде назму джазып башлагъанлы кёп болмайды. Кесими билгенли бери тюркче джазгъанма барын да. Былайда да ол джазгъанларымы билгенле, Нью-Йоркда бир тюрк радиосу бар эди, интернет радио. Ала бизни бла ишлермисе деп чакъыргъанларында бир эки джылгъа джууукъ эдебият программа этдим алайда. Ол интернет радио болгъаны ючюн, къалай бла да байламлы эди, тюркден джазыучуланы, къайдам, шаирлени къонакъ эте эдим программагъа. Сёлеше эдик. Телевизионча эди, алайдан кёре эдиле мени сёлешгеними сора. Ата журт Леманнга ол Къарачайды дейди. Кесин уллу тенгизни кёп тюрлю айрыкамында энчи юй ишлеп, тилине уллу къралда бийик къаланы къалаууру болуп жашагъанча, Леман эр киши жигитликни жолундады. Кюзгю. Джанкъылычдан юрендим мен назмуну, ол таулагъа ургъан бет джарыгъындан. Къызылны, джашилни, кёкню кёргюзюп джайда, бети бла боягъанында кёлюмю отоуну. Джангурладан тюшдю ол къолларыма, булутладан. Къыш джазгъа айланнганында тау этекледе джанкозладан. Кюз айлада да айлана эди ол салкъын кёлеккеледе. Кёрдюм. Джылауунда эди назы терек юзюлген джапрагъыны ызы бла. Джашауну кёкюрегинде сора кюн таякълача. Узалып алдым аны, чырмадым джараларыма. Бир сабийни кёзлеринде эди назмула, алай таза, кирсиз, джашауну саулайын джазып джюрегинге салырча. Башха тилледен да джырлады ол бир кесек къулагъыма. Бирини да эсге алмады джюрегим, ана тилден алгъанча. Назму хар джерде эди. Сенде, анда, мында. Эслемей озуп кетгеним джашауну джол къыйырларында. Ким кессе да менден, ол сакълай эди. Мени манга эсгертип, ичиме кюзгю тутханча. Туугъан жеринде жашагъан адам кесини назмуларын босагъада ташына атайды, тауларына, терегине атайды. Сен, туугъан жерден узакъ жашагъан адам, назмуларынгы кёбюсюн да не затха атап жазаса? Да, ол сорууну ичинде джууабы да. Джеринден узакъ болгъанланы назмулары тансыкълыкъгъа джазылады, узакълыкълагъа джазылады. Назму джазгъанланы барысы да, мен оюмума кёре, кёргюзтелле джангыз адамланы. Аланы джюреклеринде айталмагъан энчи сёзлерини тынгылар, аны ангылар адамла болмагъаны себебли, джазгъан назмулары бла джюрек ушакъларын эте болурламы экен? Джангызлыкъ Аллах ючюндю. Инсан къуру кеси бла бирге болмайды, бир-бирине байламлыды. Сора назму назмучуланы кюзгюсюдю. Анга къараса, кесини кёреди. Ол, биягъында айтханымча, сорууланы джууабыды назмулары. Ол назмуларын окъугъан сагъатда тамам болады. Ол алайды. Леман, сау бол, бек толу джууаб бердинг анга да. Хар назмучуну да, поэтни да кесини джюрегинде бек сюйген энчи бир джазыучусу болмай амалы джокъду. Сени уа бек сюйюб окъугъан поэтлеринг кимледиле? Тюрк шаирледен айтырыкъ болсам, биринчи Юнус Эмреди. Аны бек терен фелсефеси барды назмусунда. Хар чагъыны да назмусу башхады, джашауу башха болгъаны кибик, назмусу да башхады. Назму джашау бла бирге барады. Ол джашауну ичиндеди. Ахмет Хашим, къайдам, Бехчет Неджатигил, Орхан Вели, бусагъатда шаирледен Хайдар Эргюлен, Бирхан Кескин дегенча, кёб назмучуну окъуйма. Дуния назмучуладан эм кёб джаратханым Маяковскийди. Пушкинни окъуйма. Аланы да кёб назмуларыны кёчюргендиле къарачай тилге, алайдан да окъуйма. Абдуллах Бегей улуну кёчюрген назмуларын бек сюйюб окъуйма. Тау тилде бек ариу кёчюргенди барысын да. Тил байлыгъы бла джазылгъан назмула башха тилге кёчюрюлген сагъатда бузулгъан этедиле, ол немесин, ол джаны кетеди ол назмуну. Сора тилимде окъургъа сюеме эм кёб. Тюрк тилде, тау тилде. Леман, китабларыгъызны юсюнден да бир айтсагъыз эди. Да, назму китабымы аты «Джюрегингде асыра мени», мени 2-3 джыл алгъа джазгъан бир назмумду. Ол назмуну атыны китабха салдым. Муну чыгъарыр оноуум да бек джокъ эди. Бу кеси аллына биринчи китабха, антология китабха нёгер болуб кеси чыгъыб келген. Бу кеси аллына чыгъыб келди. Мында назмучулугъумдан кёб тилни байлыгъыны салыргъа кюрешгенме мынга. Муну ичинде тансыкълыкъла барды. Андан сора сюймеклик барды, марш барды. Къайдам, сёзле бардыла, былай, назму болмай, тизгинле. Джуллу сёзле да. Кёчюрген назмуларым барды, юч-тёрт назму тюркчеден, ингилизчеден тау тилге кёчюргеним назмула барла. Эм артында да назмуланы ичинден билинмеген, аз билиннген сёзлени сабийле ючюн, джаш тёл ючюн салгъанма, билмегенлерине былайдан бир къарасынла, юренсинле деб. Китабымы, сау болсун, багъалы тамадам, Сылпагъарланы Йылмаз Невруз кеси тюшюннгенлерин джазгъанды бу китабыма, сау болсун. Назму китабым алайды. «Минги тауну къобузлары», муну юсюнден айтылыр кёб зат барды. Бу 2-3 джыл алгъа мени бек уллу муратым болуб, 2-3 джыл алгъа башлагъанды. Бу, джюрюялмай къалдым да бир джылны юйде. Сора ол джыл не этиб мен бу юйде да къалгъаным бла бир иш этерге керекме, кёбден бери мурат этиб тургъан бир затым эди бу. Къуру назмула болмай, къарачай-малкъар адабиятны барысын саулай ичине салгъанма бу немени, китабны ичине. Муну ичинде сабий джырла барды, бешик джырла. Андан сора ийнарла барды, романла барды, нарт сёзлерибиз барды, айтыула барды. Кёчюрюлген назмула барды, ичинде пьеса барды театродан, чам хапарла барды, эски джырладан салгъанларым барды. Эдебиятны ичинде къалай бир зат бар эсе, барындан да бирер сайлам салгъанма мынга. Муну аты «Къол ызлары» деб салгъанма. Муну ичинде 60-ны юсюнде адамны къол ызы барды. Къол ызы бла къалмай, кёб адамны къыйыны барды бу китабда. Башлагъан заманымдан мен къалай джюрек джылыууму былайгъа салгъан эсем, кеси джюрегине салыб, манга басмалаб бошалгъынчы дери болушхан анда Тюркде бир эгешчигим барды. Ёмюрде да кёрмегеним, Сылпагъарланы Хедие. Ол манга бек кёб болушхан бу китабда. Мен кесим немелени джыйгъанлыкъгъа, алайгъа сайламланы этгенликге, арт аласында басмаларына джууукъ, алайы бла былайны ёлчемлери да уймайды бир-бирине. Мен этиб ийгенча болмайды. Былайдан этилиб ийгенде алайда ёлчеми тюрленсе, немеси бузулуб, джангыдан этерге керек болуб, айландырыб этиб, айландырыб этиб. Ол ишледе, ама ол ишледе мен, манга ол эгечим сау болсун, Аллах разы болсун. Лиман ол поэзиягъа джашауун салгъанча алай джазады. Хар тизгининде кеси джюрегини сыфатын, сезимин ызлаб баргъанча алай. Кёб тизгинлери джюрегинги джаралы этиб, туугъан джеринден узакъ элтгенча джарсыулу. Бирси тизгинлери ол джаралагъа балхам болгъанча ышаныулу, бир-бирин къатлай, уллу магъанагъа келе, ышандыра. Ногъушдан къарай Нью-Йоркга. Джюрек сагъышлары бла олтура эдиле къарт атам бла атасы тюшюмю кюн турушунда. Бири ныгъышдан къарай ата джурт Кавказда, бири Тюркде туугъан элими къапакъ башында. Атамы сорадыла да манга, Нью-Йоркну мийик уналарына узалыб джеталмай. Къайгъы этмегиз, деб айтама мен алагъа. Джюрегиме асыралыбды атам. Ала келликме биргеме, сакълаб туругъуз джарсымай. Дей турама да, сора бир таууш бла сагъаяма. You missed the train, mommy, wake up, деб айтады джашым тюшюмю ныгъышында. Ма былайды бизни халыбыз, аланла. Тренлени къачыра джукълайбыз анда, мында. Кавказдан тёгюлген таулула. Тёрт ёмюрню ахырында. Минги тауну къол ызлары бетинги жылытхан жаннет жели бола, Лиманны узакъ сюймеклиги тейри къылычны тюрсюнлю сыфатына, ол дунияны бу дуниягъа байлагъанча сейир ауазла бла келедиле. Ана тилге онг берлик аны сёлешген халкъыды. Тил аджашханнга джол джарытхан кюн чырагъыды. Хенюз деб къатышдырма, ол ана тил да алкъынды. Таулу эсек бизге алан тилден башха къайсыды? Тюшюнейик бир, беллауланы къайсы тилде тынгыладыкъ? Абынсакъ биз, «Вой, анам!» деб, алгъа кимге джыладыкъ? Башха тилге юйрендик да, ана тилге нек уялдыкъ? Унутма, тарихде бизненча ачыу бла сыналды. Тауча сёлешгеннге башха тилде джууабыбыз. Къайда тилге иелик, къайры барад ахырыбыз? Биз таулубуз, теренди тарихде сыйлы тамырыбыз. Унутсакъ тилибизни, башхалагъа къатышырыкъбыз. Юренейик талай тил, ала илму байлыгъыды. Юретмесе да ата-ана, тилге уллу айыбыды. Хепигиз деб айтмайыкъ, аны тюзю барыгъызды. Къайсы тилде сёлешсек, сагъышыбыз аны сагъышыды. Тил ёлсе, биргесине ёледи саулай атлары. Ол тилде кюнню туугъаны, джулдузлары, чанглары. Ёлмесинле ол тилде къушлары эм назмулары. Джаны барды ана тилни, халкъ бла биргеди къадары. Ныгъышдан къарай Нью-Йоркда бир тюркден, бир Кавказдан къайгъы этмегиз деб келген, аязы джюрегинде асыраб тургъан туугъан джери, атала ауазы аны Минги Тауну энчи джаннган джулдузу этедиле. Баям илкерле иеси болалгъан ол джигитлени джетишимиди. Леман кеси айтханлай, тил аджашханнга джол излеген чырагъы эсе, аны ана тилинде ишлеген джолу, чырагъы ёмюрлеге ёчюлмесин.